Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, tersa-feira semana ne'e, simu família saudozu Max Stahl, hodi ko'alia kona-ba prosesu nasionalidade timorense no situasaun Sentru Max Stahl. Hafoin enkontru ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak tersa-feira semana ne'e iha rezidénsia Farol Dili, espoza saudozu Max Stahl, Indri Buset, hateten prontu atu tama nasionalidade Timor tuir prosesu legál. Oan sira-nia nasionalidade nasionál, ne'ebé hanesan governu promete ba señór Max. Maka ne'e de'it. Karik tuir planu, hanesan ofisialmente Max Stahl, Sentru Kamstel muda ba institutu públiku, tuir ita-nia esplikasaun karik bainhira hira. Oh, ida-ne'e depende prosesu. Ha'u la hatene, mas ami sei ko'alia, sei finaliza dokumentus. Mas dokumentus kuaze prontu. I depois deve ser uma prosesu tranzisionál entre status agora nian no status institutu públiku nian. Hafoin enkontru, oinsá resposta Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nian ba señora rasik, oinsá? Ha'u hanoin nia interese atu rona kona-ba progresu, ya. I ha'u fiar katak nia believe, fiar duni kona-ba prosesu, i hakarak prosesu ida-ne'e bele finaliza. Ami mós ko'alia kona-ba karik iha fatin foun ne'ebé bele serve hanesan uma foun ba Kamstel, tanba edifísiu ne'ebé iha, iha problema ho estrutura, ne'ebé fó perigu uitoan ba seguransa ba materiais ne'ebé iha ne'ebá. Tanba udan tama edifísiu, por ezemplu, i nia mós konkorda importante atu hadi'a ida-ne'e ho urjente, buka dalan, hanesan faze interinu antes bele muda ba fatin foun. Hatán ba preokupasaun ne'e kona-ba kondisaun Sentru Max Stahl, Indri fiar governu Timor-Leste sei tau seguransa ba matéria sira iha sentru laran no husu atu harii edifísiu foun. Reportajen Sabina Sansa, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.